Асовет Еидгыла ахаан анхацәа аԥхасҭа рызҭоз абнатә ԥстәқәа рхыԥхьаӡара ҳәаақәырҵон уи иазкыз аусбарҭақәа. Усҟан ақәыџьма мамзаргьы абгалаџ зшьуаз ашәарыцаҩ аԥара изыршәон. Ари апрактика иазыхынҳәны иҟоуп уажәгьы. Аха убас шакәугьы, агыгшәыг анхацәа ирырҭо аԥхасҭа ахәашьара уадаҩуп. Арахә рнаҩсгьы иааԥкны иҟоу абгалаџқәеи ақәыџьмақәеи ауааԥсыра ирзыҭрысуа иалагеит. Иахьатәи аамҭа аҟны, ишыжәдыруа еиԥш, Ԥақәашь ақыҭа Чачхалиа Џьарнас иҩнаҭа аҟны абгалаџ ашҭа аҟны иҭалан ихаҭа аԥшәма бырг ицҳаит. Убри иааҷыдарахаз ақыҭа аиҳабы иҟынтәи дара анхацәа агәылацәа рҟынтәи ҳара иҳауз адыррала ҳцеит, иҳалшоз ахәыҷала авакцина, убри ахәышәтәра иазкыз, еиҳараӡакгьы ҳазааҭгылан ҳахәаԥшуан алақәа, ацыгәқәа, убарҭ аус рыдырулара, нас ашьамаҟа ыҟоума, мамзаргьы аԥсаса ыҟоума, абас иҳалшаз ахәыҷала аус ҳуеит. Иара абырг изыцҳаз, аԥырхага знаҭаз аҳақьымцәа рахь днашьҭын, иахәҭаз аконсультациа ҟаҵаны, ихәышәтәра урҭ рҽазыркит, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара иаҳколлегоу, занааҭла иаҳзааигәоу ауаа, асанэпидемстанциа уи иалахәын. Абас ҳҽеидкылан, ишахәҭаз азакәан аԥҟарақәа шырҳәоз ала аус ҳуеит. Анхацәа ракәзар, иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ироуа аԥхасҭа еиҳахо ишалагаз. Иҟоуп шықәсык аҩныҵҟа 15-к иреиҳаны агыгшәыг арахә зцәыԥхасҭартәызгьы. Ишыжәбо еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аҭагылазаашьа даара ибааԥсхеит. Агыгшәыг ҵысит, абгалаџқәа, ақәыџьмақәа. Ара иахәо ианалагалак иааҳакәыршан аҟами аҳәҳәара аҟаара иалагоит. Арахә уаха игәарымлаз уи ашьҭалара аҭахӡам. Уи иҟамызшәа иԥхьаӡа ажәқәа, ажәхьақәа, аџьагьалқәа, шықәсыки бжаки рыҩныҵҟала сара схаҭа ижәбо, жәахах, ак ҳзалымхӡакәаны абас аҟами индырҵәеит. Ақәыџьмаҵәҟьа уажәы мызки ҩымз раҟара ҵуеит, ас амашәыр ҟанамҵаӡац, аха аҵыхәтәаны абра сыцәк рфеит, ушьҭа ҩымз ҟаҵуеит. Уи аамышьҭахь егьырҭ абгалаџқәа. Абгалаџқәа урҭгьы аидгылара актив аадырԥшуеит, иашан иуҳәозар. Ԥшьба-хәба еизаны ыҟами, ажә иакәшоит, шәызаргьы иакәшоит, ирааԥсаны икажьны ыҟами, уигьы егьахдырӡом. Ақәыџьма раҵкыс урҭ иаҳа еицәахеит рхыԥхьаӡара. Акаамеҭ ыҟоуп, шьапыла унеиуама, машьынала унеиуама, аҟами, иуҿаҳауеит, ани уҿаҳауеит, ари уҿаҳауеит. Арахә мааргьы срышьҭалеит ҳәа унапыркала ус узцаӡом. Аигәышә шьҭухы, ма игәышәк умазароуп, ма шәақьк умазароуп акәымзар ыҟами иукәшаны. Ауаҩы, ауааԥсгьы ирзыҵҟьо иалагеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ақыҭақәа рҿы ишәаҳахьеит иҟало. Очамчыра аветеринартә маҵзураҿы изуаҳарҳәаз ала, Аԥсны аԥыза-министр идҵа инақәыршәаны аԥхасҭа ҟазҵо абнатә ԥстәқәа зшьуа ашәарыцаҩцәа иахәҭоу ахәԥса рызшәара аԥхьаҟагьы иаццахоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.